Pemerintah Kota Banjarmasin menyelenggarakan upacara gelar senja di halaman Balai Kota Banjarmasin. Dalam gelaran kali ini dimeriahkan dengan penampilan kesenian ratusan pramuka cilik yang menampilkan tari kolosal, joget, hingga teater. Upacara gelar senja ini rutin dilaksanakan saban tanggal 17 untuk menguatkan patriotisme bagi anggota pramuka. Pemerintah Kota Banjarmasin menyelenggarakan upacara gelar senja di halaman Balai Kota Banjarmasin di Jalan RE Marta Dinata, Banjarmasin Tengah, kamarian Senin 17 Februari 2020. Dalam gelaran ini dimeriahkan dengan penampilan kesenian ratusan pramuka cilik nang menampilkan tari kolosal, joget, hingga teater. Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, nang menjadi pembina upacara menyatakan kegiatan ini sangat positif dikarenakan bisa menampilkan seberataan berkreasi wan bakat nang dimiliki bubuhan anggota pramuka. Ibnu Sina pun berharap kegiatan ini terus dilaksanakan agar pramuka di Kota Seribu Sungai ini bisa lebih berkreasi. Sementara itu, Sekretaris Kwartir Pramuka Cabang Banjarmasin, Sumarno, memadahakan upacara gelar senja ini rutin dilaksanakan pada tanggal 17, sedangkan nang mengisi kegiatannya dilakukan bergantian dari berbagai kwartir pramuka di Banjarmasin. Menurut Sumarno, sebelumnya upacara gelar senja ini dilaksanakan di kecamatan secara bergilir, namun sejak Februari ini ditetapkan di halaman Balai Kota Banjarmasin. Tujuan gelar senja ini adalah menguatkan patriotisme bagi anggota pramuka agar menjadi pribadi nang baik wan sosial. Selain itu, upacara penurunan bendera gelar senja ini, ujar Sumarno, jua menampilkan kreativitas wan keterampilan dalam kepramukaan.